Ok, hnub no peb yuav mus tua ntses na. Ntawm no yog peb lub zos na. Hnub no peb plaub leeg peb yuav mus tua ntses na. Tom no peb tab tom yuav mus tua ntses tam sim no peb tab tom npaj. Peb mam mus sib ntsib pem tshav pem hav dej, tab tom mus tam sim no. Nrog peb saib mus seb yuav zoo li cas. Pais lawm. No peb tuaj txog kiag puag pem no. Qhov no ces qhov mus rau pem dab tsi ne, Nab Thoob yom, pem rau Nab Thoob no, koj saib yim xwb tej nroog tim no. Tsav tsav tsheb ces tsis muaj leej twg thaij ces co tsawv tsob xav yas thiab. Peb tab tom tuaj mus yuav txog na. Kho siab tiag tiag li kwv tij Hmoob. Ntev ntev mas tuaj ib zaug xwb mas kho siab zim xwb na. Tej roob no los tsoom li xwb, hav zoov nuj txeeg yam lawv hais xwb tej no. Tsheb no lawv tuaj txiav taws, qhov no lawv tuaj txiav taws no cov tsheb no. Los saib kev na. Ntawm no peb tuaj kiag, peb tuaj qee tawm, peb tab tom tuaj mus hav dej. Txoj kev no phem phem ces peb muab tsheb tso puag pem kev loj pem ces peb taug kev tuaj. Nej saib saib tau pais li. Kho siab zim xwb kwv tij Hmoob. Ntawm no ces qab Nab Thoob kiag na qhov no. Puag thaum yus me me ces yus tuaj tej no ces yus paub ntshai ib sim loj tuaj no ces tuaj ib leeg mas tsis tau luag kiag na. Tab sis coob no kuj tsis li cas. Txoj kev ces zoo no xwb ntag na. Kho siab zim li no xwb no na. Dab laug ub no ces quaj zom zaws. Kuv yuav tsis hais lus na, kuv tso mloog nej cov xiam no, xiam tej niag noog nas noog quaj xwb rau nej mloog nej saib, thiab tso tej roob hav rau nej saib xwb na. Cov pas tas peb mus ntaus los ces peb ho noj su tam sim no. Peb yuav muab phais ci su no na. Peb tab tom los phais ci, peb tab tom los phais, peb yuav muab ci na. Qab tiag. Npaum li thov, koj thaij cov ntses, koj thaij cov ntses. No laib ntau tam sim. Tus tas thaub los yuav los phais ci peb noj, tshaib plab kawg nkaus thiab. Puas ci na? Koj ntag. Ob txhais twb tsis noj. Koj tuab tsawv na. Ib co ntses kaam pam caj. Dej muaj ob thwb na. Ob thwb xwb qhav tiag. Ib pliag peb yuav noj ces kuv mam thaij nej saib dua na. Li ntawd. Ok, no peb tab tom ci ntses. Kwv tij Hmoob, qab tiag tiag li. Tsuas paj mas li ob lus peb lus tab sis peb noj mus no xwb. Ces qab tiag tiag, kaam los, pam caj los, thiab sem piab tab sis tsis muaj sem piab lawm. Txiv qab kawg kiag li. Thiab hau ob dab tsi ne, hau peb lub nyuam lauj kaub. Leej twg tsis tau tuaj los txhob tu siab thiab, npaj peb mam tuaj noj ua ke dua. Txiv qab kawg kiag li na. Ntsia ces yeej nqos ua ncaug li ntag na. No xwb. Ib pliag saum no peb ci siav siav, peb noj, kuv mam thaij rau peb saib dua na. Ntxim qab kawg kiag li na. Daj sib rhuv xwb lawm. Kho siab ywm xwb tej no tam sim no. Peb tab tom ntaus pem no puag pem. Tus txiv twb yog xov tooj nqa dej tas li ces iav tsis zoo, koob tsis zoo nkauj li tam sim no. Puag ta muab ntog nyam dhau ces koob ces puas li na. Peb tab tom tuaj txog, tab tom mus ntaus, peb yuav muab ntaus qhov no puag pem no. Tam sim no pib tsaus ntuj zom zaws, kab tsis muaj twb quaj zom zaws na. Npaj siab saib seb peb yuav mus ntaus li cas. Tam sim no ntaus mag ntse kawg li na. Yeej ntaus tsis xav so li, tab sis tus so ces tsis xav sawv li thiab. Saib na, peb xav vam ntaus xwb. Saib seb nws yuav suam, no suam ib puas mag na. Sab kawg li tam sim no. Tuaj ib hnub no ces tsuas siav xwb. Ib vaj ces ib ob peb tug li. Los tsis tseem nto thiab. Pom tsis nkauj li lauj. Saib pliag peb los kuv mam thaij nej saib na, vim tias tsis muaj sij hawm li thiab, ntaus li ntaus ntse ces tsis muaj sij hawm li na. Hais lus los twb los tsis xav hais li lawm. Kwv kawg lub neej no tab sis ho lom zem kawg li na. Li no ces moo tseem daig ces daws tsis yog vas daig. Sawv tib pib tsaus ntuj zaws, peb tim no ces tib tsaus ntuj zaws, hav dej ces tib ntog tau ib zaug xwb. Xiam dais lub koob puas xwb lauj cov phooj ywg lauj. Xob puas mas thaij zoo nkauj tab sis lub koob puas ces txhob xav li cas thiab. Es ib pliag peb mam sib ntsib thaum tsaus ntuj kuv mam thaij cov ntsev nej saib tias laib ntau npaum li cas, thiab thaum kuv rov qab mus tsev kuv mam thaij nej saib dua na. Mam sib ntsib dua ib pliag.